Norok je tabuk higher education norokni bagwi Samarth portal khuluk rikha, norok to already video nugwi thangkha na chini channel ni bisingtwi, hwnkhe tabuk ang norokno bo, norok je bo subject no naharwi apply khlainai, bo college o tam tam nahai porinai, mane bo major subject nahai porinai, abono tini ang norokno clear khe sawi khna rwano. Mo hwnkhe Ram Thakur College, Agartala, West Tripura. Major subject name Bengali o tongo UR 00, mane kwrwi, ST o tongo 35 ta, SC o tongo kwrwi, total 35 ta seat tongo do. Bengali o aboni pore commerce o tongo UR 0, ST o 19, SC o 0, joto 19 ta. Economics o tongo UR o tinta, ST o 13 ta, SC o atta, total 24 ta. Aboni pore education tongo UR 0, ST o atta, SC o 0, total tongo atta. English o tongo UR 0, ST o 0, SC o 0, mane jotono 0. Hindi o tongo UR 28 ta, ST o 23 ta, SC o 10 ta, total 61 ta. History o tongo UR 0, ST o 0, jotono 0 mang. Kokborok o tongo UR o satta, ST o tongo 13 ta, SC o tongo 17 ta, jotoi 37 ta. Hai khe norokno naiwi naisidi, oroni hoitono screenshot khlai nahasidi, ang norokno joto kok saliya, joto sakhai video kwbangma logwi thangnai. Ang norokno borok borok bwswk vacancy tongo abo saliya, norokno nai screenshot khai nahadi. Amo hwnkhe Sri Aurobindo General Degree College ni notice. IASE Kunjubon Agartala ni vacancy. Ram Krishna Mahavidyalaya Kailashahar North Tripura ni vacancy. Maharaja Bir Bikram College Agartala West Tripura ni vacancy. Women College Agartala West Tripura, o college o bwswk vacancy tong abono eko naidi list. Bir Bikram Memorial College Agartala West Tripura ni vacancy. O vacancy no naiwi no norokni major subject select khaidi, haiya khe norokni je muchungtwi ri rikhai norokni merit list phaiglak, mo video no share khlaidi, hambai jotono no.